pareja, saltar rápidamente por la parte interna Samburu a tomar la punta, ataca a Ocala Dream por el centro y por fuera la lleva King Secret, vienen a pelearlo en el tercero, en el cuarto por la baranda aparece Harry Hood en el quinto el tordillo yopardi Teori luego trata de acercarse King Corning pegadito a la baranda, mientras que Rodestar se está quedando en los últimos lugares y Mother Love, la número nueve se ha quedado en el último puesto, domina Samburu con Jorge Ruiz, trae ventaja de medio cuerpo, ataca por la parte externa la lleva King Secret, que está muy cerca en el segundo, deja en el tercer lugar por la baranda a Harry Hood, en el cuarto aparece Ocala Dream. en el quinto por la parte interna King Corlin, en el sexto está el ejemplar Jopardi Teori, luego trata de movilizarse Rod de Star, y la lleva a Mother Love. cierra el pelotón a unos 10 cuerpos del primer lugar. Pasan por primera vez frente a la meta y Zamburu con Jorge Ruiz está en punta, no hay parciales en la prueba. Ataca para el segundo la lleva King Sicre con José Luis Ortiz, en el tercero Harry Hood con John Velázquez, el cuarto es para Ocala Dream con Luis Saez, el quinto por dentro King Corlin con Christopher Emmy, luego trata de movilizarse, Yopardi Teori con Tyler Gafarione, penúltimo, pasó la lleva a con Irado Ortiz y deja a Rock de estar con Javier Castellano, en el último lugar, se defiende Samburu, Samburu está adelante, ventaja de cuerpo y medio, la lleva King Sikre sigue persiguiéndola por la parte externa, está allí solamente un cuerpo, en el tercero contenido Harry Hood, en el cuarto intenta acercarse, Ocaladrin, al quinto lo viene haciendo por la baranda King Corling, luego está el cinco, el caballo Yopardi Teori, penúltimo, para la Yegua a Love y con tiene de estar en el último lugar. En la recta de enfrente, Samburu se defiende en la punta, mantiene el primer lugar, ataca por el centro. Ahora Harry Hood, que viene a tratar de desplazarlo, la lleva también Chris Sigret de tercio en la pelea. En el cuarto, O'Caladrín. En el quinto, por la baranda, King Corrin. Más atrás aparece el Tordillo, Yopardi Teori. Desde el fondo intenta acercarse Rodestar junto a Love. Se defiende Samburu. Samburu está adelante, que ataca a Harry Hood para el segundo. O'Caladrín mejora para el tercero. En el cuarto, King Corrin. En el quinto, el Tordillo, Yopardi Teori. Y cuando van a ingresar ya a la recta final de Goffrey Park. Es la quinta de la tarde. Zamburu por dentro. Harry Hood por fuera. Cabeza a cabeza. Harry Hood por el centro. Está desplazando. Ataca a King Corning por la parte central de, de la cancha. King Corning contra Harry Hood. Domina el uno. Insiste King Corning por fuera. Inmenso con Christopher Emi Ganó King Corning número dos. Segundo Harry Hood. Tercero Caladrín, Cuarto para Rock de Sant.